Ayolah mama di sana. Oh ndak dipanjang bana. Kita pasal luang lain semalam kini sampai jam 10 habeko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo singgalang seluang dimulai baik itu ada gurau nangku kami tidak cadak pandai. Timbang dek tuan nabasamu. Lahrami pasar danguang ni mungko jalan gadang kemudian jalan ke Seliki ke kida orang kawalai. Odek dah Kamarudin nambaylah saluang. Wati jari nanso badendang. De eri DJ gugu ala kibar. Jo singalangin dua kita daki. Jo bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah pinta je pintu kami di sana. Oh grup seluang dendang. Luak nantu batu sangka. Oh dek sanjo tadi. Ada suaronan dan bisa diangkat ke seluang dendang nampak di kami. Ada bibit suarona rancak di siko. Oh Sinovi kot le kemari. Kamanakan dia ambu anak di Rina. Maupun di Kamarudin atau Siwati atau Eri. Dipersilakan naik pentas makan. Tanah jadi lalai, ya lalai, oh lalai. Tulang balik nabadindang lalayoy ay lalay Isus jari nasa puluhan maksarato sambanantang kambang alay sambata kambang alay ay di manyo kini alay tuan ay
Kowe bagura wawa bagura mati harus walai senang alai senang alai banyo kini Allah tuana Adi jabia kaini bali ama jabia bali anyo alai tuana tamunti anyo mama baikaram de nyoren inyo alai la dina minta tabia kami kami sana nandi siko la nandi siko amma pengaram nyoran inyo lalai rambat Alawan kabau kapabuen ma abdi abaja ampangan singkat alai tuana yang pangan singkat alai airi nanyo lagi minyo kini alai otuana jiko dan salah tapabuen dema abdi adema makinan bana alai tuana kenan bana alai rusren dinyo iyo tuana malaki nan lain datang ama sadoi ko dulu kita alai dulu kita alai garam dan dinyo ama otuana oi ko ado kabe maraka ama tiba are sama lamko alai sama lamko alai garam den dinyo alai otuana oi baringin ama adi katanaka ama di bawah kalian hari ama kan tuana ada hari yang sikoi ode yakin de ama asam olabani ama bagurawa awa amalam ini ama malam ini naik alai lo lamun lahiran miran datang akan duang menonton gurau samalam konema samalam kodima di mayo talika kami rantang panjang akan duang ambek bani mamutuinyo nema mamutuinyo ayat taladiden
Wadian dulu na bakanda akan duang kama lagi sudah ikonema sudah ikon di mana sayang kekanduang tumpa anak kanduang antapa bilo aku sampai nyolena aku sampai di mana piala kasih indah sampai emak asa dua erak candoi koma bacandoi iko tuan sajak ketik orang banyak ambo marasa emak Allah tuh emak iko nyuma ay lagay ako marano nandiluway lo alam marapi ng kanduang awak bagura hunda alam mulamun emak pugwa sa pulwa kami babalik pulo Ula de tali sayu sakete nang kanduang sababan kayu tani ayo nema tani ayo ayala turul dia kanda agalo sakete ama dewa katu mama kito asaya kena samawani erang banyak kamu ado lambe erape nama rela ta arela ranana puyo Batanang tanang lawandangan emak awak abagura winda kalamu lajale ilang indah dobaan indah bedo tasera tanpa ajuang karam lade dino lakoden dino ambi apan jamuran bulian adu dua wae basamo onde padota ga apa kaparadan kok sakit kaki dibueno lantang anak lapi panjamu saja padanya tagak pirada nama ambi alapi adu dua baselo badala buat talata alam labada nama dia dicari karantinya oleh antara tapi anta tidak adonan taga adonan duduan emak sorte bang benni kasadoyo nana bangun lo badan kamabuan emak dedi gillo galamanio rangga indua
itu saja disorotnya.
DJ. Ndak penyang bana kesengalang waktu kita singke. Adalah kariang samalah tumbuh badan tinggal indah paguno sumbulunga masalah rapu coy konasib sikin ciatung sumbulunga masalah rapu coy konasib sikin duduk ada keinya bau na udah maloyo pari deti buenyo amanya kini di aman cace awa tak ulusia nan mamulayo mama kini di aman cace awa dan penan lo ganti nana buru aku indahnya aduh aku macan cace itu kenyataan oi sama laku kamu tangan udah sangat lo kene tipu di ampu kaki kadang kasadonyo ampu tangan udah kasapuluhanyo kene tipu di ampu kaki kadang kasadonyo on sudah iko kagudo mendi magurawin na ay lamo ay katuju bana di hati urang tarangkan dari antunyo katuju bana ay di hati basai jantung de baranganyo
Agelah kudo ini kandak dari Pak Jorong Jotun rumah. Kudo basi ya. Nan mah lagunya Pak Jorok. Kami nanti lagu kudu bendi itu nya Pak Jorok. Kusia bendi. Maminta anyo nan
goyang-goyang DJ Buka baju bagoyang anu bujang ayam boy bagoyang anu bujang ayam boy Didi karambia iya karambia indah manega ayah pun manega raja lepata leda di atua nyola oi tua anai di atua nyola oi tua anai iko kanda kaca cahaya denda dari Tajidin cahaya denda di rumah Sajoidin padanganyo kama kabar dengan ngone cahaya denda dinyo deka malaka mangaduo deka cahaya dinyo ai tak mungkin kaca cahaya denda dari bacincin cahaya denda amilanai abatuang alui oi haramunyo kama kabate ngone gacha denda dinyo bai kama ngaduo de cahaya denda dinyo mai dari pado kaca cahaya denda lalu di luar cahaya denda di bari jumbo kata ayo sama lampu kama ngode cahaya denda dinyo anda kama ngaduo de cahaya denda dinyo kaduang la tampa caca cahaya denda mai kalwa kasa cahaya denda oi mantagu aneda di malantayo kama kabati ngone gacha denda dinyo ai kama ngaduo de cahaya denda dinyo terima kasih. Sanang hati dan ucap bujang tapi karena ada sama lampu labasion jadi coba goyang mainan baju babu tak butuh labasion jadi coba goyang sorot kasih nama pengi tolong ai barabar lagu meminta ai biarlah merintah dulu biar kelihatan kaloka mana pokok isi dan binaso biarlah kelihatan kaloka mana pokok isi dan binaso hanya minum oi ayah putih na bujang-bujang mamaku asa donyo hanya to indah jadi ilia pula mana dia harus sajo hanya to indah jadi ilia pula mana dia harus sajo Kaya gilairan madije Gite rambak akan iko juo De awaga bianan mantani Ay bacarai de buru amboy De awaga mantani Ay bacarai de buru amboy ade omro do putra DKI Tajidin om ade ado pulo kasing gua ngerti dek nana kini mama yang elok dan nanamu kasing gua ngerti dek nana kini mama yang elok dan nanamu onde udah tinggal-tinggalan janji rana
Kesado sadang bagoyang itu bujang ayam kesadonyo alam gua badan noy malah badan jiko indah ababi juwo alam gua sajo malah badan mungkin bujang-bujang mati raso suaro elo alabaa doi ko anak denang gadangkan batari tarang indah baang bedo denai udah kicuakan batari tarang indah baang bedo denai lagi kicuakan banyak bujang menindak babini di Batam ya dobulo untuk apa piti dicari kalau lalu jauh tapi yang dua untuk apa robi piti dicari kok kalau jauh tapi yang dua sudah ikut salah waidula ngarado kena malam dia kalagi anyo tabang asal tiga bangkalayo dia kalagi anyo tabang asal tiga bangkalayo. Oke, lari lagi anak-anak bujang-bujang dari gua. Toagi aduh
bakal asik dah. Tunggu sebentar, Inan Cirenti lah masuk dari tadi ya dah. Bang Benny, wes toh? Wes toh Mar? Belum. Itu mama cik teropong dekat turunnya. Iya itu. Iya bener teropong. Iya arahan lagi duit 200 TA. Itu pati kami orang. Sudah teropong tembak kali. Mati pajak syarat ibu dosen langsung antar ke pentas. Sia tuh. Tolong bertanggung jawab. Ayo, Bang Boy. Ijana disorok pulo. Oi nanaku hujan neda, nanti kena taduan neda. Oi nanaku badai, badai nanti kena tanah. Oi buka sui hati dari tanah sampai kena juo. Oi lai pandai, oi si jano manyorot, oi kajando jado sajo onde sorotanyo, ba ade kajando jado sajo sorotanyo. Bana Bang Boy kasihku, kok indah Bang Boy kamu, kok lagu tak kalua pulo. Sangko hatinya dayin namanya kang baca nema, tanya piku sabantu amangan dan abalo, maeta Ramadan narinya, tonyo YouTuber. Ijana baputa beko panjang pulo kapalo. Lama saja pemandangan. Kalau untuk robot nampak de ambo, itulah kecek kawan. Beko tak kaji badan lah itu indah karajo gitu. Kalau kandang bagai lanyo sorot, analah nampak samui situ baeko. Angke satete, ode kapalo kamera. Oi kalau kabawa lutui kami. Kalau madok ke bawah, lutut kami disorotnya. Ba akaden mai sajo, oi basorot kamera, oi tahu pulo kamera kona mana jado. Tahu sajo kamera kona mana jado. Oi aduh bang iki sekabano bos kayu neda di mata gaknyo ikis. Oi semalam kok di mata gaknyo ikis semalam kok. Oi nana de ikis, jadi sapo ina, sapo bade inyo, nasa 2 tahun kau mati raso. Sapo anyo ikis, lada 2 tahun mati
ada ikis mati raso. Inyo menjauh agak kini antara malah seorangnya. Aku iyo inyo bos kayu, bagi-bagi rasa ki bagi kita. Tapi den maya gak ragu inyo tak talo kamu ko. Adi mata lo kamu ko, lama mati raso 2 tahun ko. Mungkin panangku inyo kawa aku maku kini menjauh saja. Aku kami lajina ajina, lajina asa tahun ko. Ay bos kayu wala tampak bos padi do mulo. Bos padinan ma urangnya, lah abis suaro de manyapo. Minta pantun ke perai saja, indah bisa sama lampu. Minta alalku perai-perai, bagi sakit rasa kiko. Cece bang boy laya dosa lay, tapi indah diantakannya. Di mana muanya maantakan, dek bininya ma ikui pulo. Alah sampai si kodi dendangan, ke panik-panik sadua wa aman lampu. Terima kasih. Oi lagi dulu kalau indang singguliang. Oi lagi dulu kalau indang singguliang. Hai ba itu kata odeda sama lampu labu. Ba itu kata odeda sama lampu. Allah dicumbung lalu magicing.
Asik. Ada dia senek surang di sana. Aku ada periuk lebih habis. Ada yang senek. Oke lah solok manuai. Aminurai. Ya minurai sose. Tak boleh sose lah. Tidak, tuh menyimak. Oh, menyimak. Wah nyimak aja lah dia nak berdua. Iya. Tapi menyimak. Indah pakai urjan dari. Si upi anema si aminurai maleloka yosu amino suami ino oi tantang sayur tolong dibinai kota sampai kabar ai siupia siap menurai Kala guru suane makna mama awita. Labadan kami batigo kami bati igonan kanduang oi di kampung indah badun sana. Nang siupi anema si
siam inurai nan bagura wasamalan kona kanduango dari kete badang marasa ala gadang sansaro juwo asiupia siaminurai Dewa katune mak lampia datang kalagu kambang dia puno lagu ruswa pantun baimu saja kita mencinta sana sampai kini merasa itu asiupia siam inurai kambang oi mak kasan sayu kau jadinya putra DKI oi mak maca laria satantang pasia Tanjung Bale Arina Sadang Tangari Manika-nika bunyi badai ambillah sambar Jepang ayu menuju desa Subarang hujan barinya irinya ju barinya ju Putra DKI dengarkan milah lamalang putra Batam ko menembak lai dipidik tapi badi melatui 2 kali burung tabang disangkukanai dicari arah sampai jatuh kirunya burung digangga murang patah hati putra Batam jadi Robi kepulang ke Singkara putra DKI na iyo pulo kalau nanindak pujang rasa kiawak dalam rangkuangan orang mamau iyo kambang
are juo atau najang adi si kembang lah si kembang kandak nasamu lah di dendangan duduk Allah bagandiang duduk bagandiang sampai manduang mana ngadendang sama lamko olah sama lam Nade Pak Jorong dengan pesan kita umpama Pak mamaliaro kambing dia kia rumpui sekarang pucua ubinya punya dia biasa doang anda pacogaya awak sebentalai dek kampung jauh dari siko lapan nikmat sajoka para oden cubo batanamu bina dek kondi aki nyampulo Raunan saluang agak sabalik nak sanang mana dia tino anta pun namu penyakit dukun tak pandai mau benyo iyo raunan saluang sabalik kok jadinya kembang batana
mendengarkan kalagu iko kini meminta biarlah badendang kini wabaguro indak kalamu mama nek kandung coba dengarkan ala dicoba menembak badia melatui 2 kali piluru babah dia bakenan kunyoy emang lapaya majan suaroi uku jajangku hampir datang sudah iko babaliak gitu kalaulah sayang hendak seimbang kasan sesurang badan gitu iyo guguk panitia me pak urang gugu atitila kota amititi lapera bau kabangai motu jasujo apoga sawah indah baladang indah antajoai ama atu sejo batanang tanang mama lai bahkan daksa malamko samo bagurawa dulu baru setahun
nade apa turui pulo kami nanti gaya kurang canduang di mawa alainan ai di baliang balai Fatimah ai di bawah kayu nanarondo orang kampung di ai di silau indah di rumah janjang raba pintu basah Tagis kete adulan bakandak dalam HP Makson najak tadinya bakandak lain entah lagu Makson dalam baik buka awak lagunya nakan lagunya Racun Dunia mungkin orang bakandak kurang siko oke.